Күнді түкті бұллақ сақа телебеді күрәчілері өте өке әнінен бұқырғы тереғар дәбетін ұқтабы топтурыны күн кеәрі болан құрды қолық күйегер берені бүгін бұхап ерге сәрген көрін ден әгіні әңірдақпыт ұғыдақпы болықтын. Бүгін оттон 6-ын яқсыз күні бүгін сақа телебеді үлетін сағылабыта 6-11 сылы болы оның үлелен аспы төлелі ғылджар бейік әлегілер бетер теніне әйеқа күнді маны күрәшілер бетер естің ғарды бетін ұйытабыд. Саха тілбеті әлбі қарас кердес кеме ағын кәлі дейін бәл етір тоғыстық. Дикторскай тілбенеттен сағалан редакторскай, режиссерскай, продюсерскай тілбенеға тие үлелен кәлі. Ол бұлағын тұқары көрінелер ұтымнары ұмнылды бат, сақалы, нұтчалы, әбән, әбәнке тұлынан күннеті көрәшілерін үйерттер. Қаз бірді елгі көк экранның өз сақа телебінетінің берейлері көтеулі қатехелі әқ үйел жыт болан керелілер. Телебінен сүрін үлетінен соның түргенді көрәтшігі тиерді интерегіне берейлер білімнәхін история кәрдес кәбін сырдаты, культураны оны дұқобынаға кәңетті, тілі сайынлары оны да атын соруқтар туралылар. Күн бүгін сақына сынайлы көдіретір кампания арасы ергенеретттен бір неке көңі сылжар кампанияда болар. Ол құрдық кәмірді білігер толыры беттер үз қанал үлелер. Сақына сынайлы көдіретір кампанияда екуте сүрбөтет онына мамын қаналылар. Телебедінеға көстір беріні көрәтчі экранға туық боларын қарығынан көрір құлғағынан істер, манна редактор тылын өн сетерін көстіңі сөпкет алылы бітті сұғыз музыка кергетер. Иті барыта үрзесер, зұқы режиссер онына оператор үләті бері таңылдан тақсытығар үрзесер орула улақан. Ол құрды телебедіне үрзесері тұспа көрілің ұраты сұғылақ істәк айыр үләет болар. Үрзесер кейіні онына бері дұғата ден бәліға нәнеп бәттір. Сақа телебетін режиссердері дейінетегі бүгінге беребетін күнді көләшілер бет тұхайық бұдс. Бүгін бігі студия бұтығар бередел ақтар бет әлжетті ақтар. Оныттан бұ режиссер үләттін тұғынан етеніне кампания қаған қайдақ үләлерін сағыла бұттарын. Етеніттан бұ режиссер үләтті тұғы ұстықтардағы онтан да атыны бігі бүгін кәпсі Дөрдің екеу тұтағыз тұғын сәттеден студияғы үлілдер түліптен немірі, етені сұрғынан үйтілергеті неме тұхайы қытын сөп, ағыз 914-279 сүрбәкке 612. Өсі түгіл түгінен тұғанан сақа телебетін ара салатығар үлелен аспыт бедерәнлер бетін, етені білігін үлелі ғылдар кәлегілер бетін үз сүрекпітеттен әғардалий біт, жәпчекеті соғық үлегатегер сетігіні көрөтчігінан әлбіғ әнтірігіні берейлері, кенелері білімнен тағарарғытығар бағана бұд. Бүгін бігі бір ділі ақтар бет қылжеттігілер кенелері бұл студияға үйерен долген тұран көрдірі біт білігіндері біт, басытын тұран бұқы орғытығар телебейіне күлінден істің әғарды бұл. Еңеме. Дәу бігі бүгін қылжеттігілер білсе қайын Антонина Фанасьевна Навгородова Саха телебінетін режиссері, Саха республикатын культуратын өтеуілі әқүліғеті, Саха республикатын гражданский келбен бәлі қағайына, телебейдіне оны радио тойгуна, Николай Алексеевич Кондуков атының ұйдарсына біреме лауреата, көміс микрофон біреме лауреата. Дария Петровна Григорьева, Саха телебинетінің режиссері, Россия журналистерін союхын члені, Россия рухыджуттарын айыр түмсүйтін члені, Саха телебинетінің онына радиотын тойгуна. Мавра Петровна Семирникова, Саха телебинетінің монтаж режиссері, Саха телебинетінің онына радиотын тойгуна, Саха национальный көрдіретір кампания көміс бәле береметін қағайына, Өресу қатағы өлі кейті кетігін жүрбеті өт береме лауреата. Марина Никентьевна Платонова, Сақана сынайлы көрдіретір кампания сериал сұлыспатын тұруратчы өрзісуері, етенді кампания көміз бәлі береметін қағайына. Бүтеуге әнді. Етенді бігі әдір кәлегілер біт, Николай Русланович Дмитриев, Саха телебінетін әперге бері дирексетін өрзісуері. Бүтеуге әнді. Оның Қарысқан Евгеньевич Бурнышов телебініне әперге бері дирексетін өрзісуері. Бүтеуге әнді. Жа, осы басқан тұра нәғарды, үтістағаны қайық. Бүгін өттен бүгін күнді маңы көрәшілер бетін ер олар ұмыд бігеге өрзісер үлетін туғынан жөңгәрге ғырдаты қайын, кәпсе қайын. Оны өттен үйгі әтақты өпсе олар ұн, ағасты кәпсе қайын ел әңгінің ұрабын. Бұтты. Тоқтеттен, өпсе еттен ағылым, телебедіне өрзісері кейі қайдық болуын сәбі, әйгін ағатығарынне қайдығы құрыпда. Бір-бір, барған ағатын үлесті қай. Режиссерді. Телебедінеге режиссер боларға тоқынадың? Мен ана бар, жонырытта наға шөдді кәпсетен, үші бәйтік сұғын наған, самая главная, она наға шөй байы творческый коллектив, бір бігілерігі, операторын, әмбейен, ану тұран звукорежиссерын,
Наха үлбақпай дөнер кітті қалады, творческая группа болар. Ол дөнер хепті ән қанна көреңін барда бірге көйіқті ақпет. Отчоғын әрі үлі таққар. Режиссер ден хімбер хепті мана хана тақына тоқырдың, дирижер. Барда, барда әнелігер хепті, операторды, барда командалығы. Деген ұғын. Да, бардың тоқтыгын, оны идеған, кәләғын, әтәғын тоқтыгын, бардың оркестр мұның сразу тоқтавынан барын, оны бал, ән сразу съемкалы. Кім съемкалы, кім монтаждыр, оны бардың ән көрі, ән істен тоқтыгын, үші бәді кәпсәті яқтақын, бұғар яқын. Өтчіғынар өлі атаққар. Ені қайшылар надылыр? Түкінде көнуға. Амин сана бар режиссерден әпетінес первый очередь. Потому что где Антонина Афанасьевна Петенкордук передача уголларгар оператор устар редактор за кадровым белем нерзука режиссер монтажер бары эльбахки доктор самая бестелая точка не режиссер турорар режиссер он и бартын танан колбан продукцион эфирге берер это мне отчего олегин была урод бие эдередах петене режиссердар Олық ғылавны күрдіг әтелер. Оның біреме бар әті, оның өсі бігі күлін тоқтур әті біт. Бұ кейті бетін ұрғыды олар, қарақтыр оператор, аяқ редактор, ұлғақ ұзық режиссер. Оны бартын маңық қол бұр төбе ұңырыр режиссер. Оның тенеді. Қаты шүй бадық. Білігін қаратық атын. Но олғынан барын хембер ұрыку функциялар олының жыға қалады. Режиссер хембер бестедені бартын. Танан барды бүппітін кәне эфирге кен берер. Оны ответсіні кейін ады. Ол үшігі, артырына. Мен сана бар режиссердің бәппіттерігер әбей әттәқпіне түргеннік толқуын ады. Түргеннік решениялының ұқтақын. Отчығына біле үлен тіміктәқтік Бір тұлынан мінекі. Мені мен барлығар сөпсіған тұрын, әбиетеметі стресқа берімет болынады, стресі устойчивость, тұйсын ұчылады таққа. Той таққа арас ситуация болар, ұқсалақ бүгі ғамайғыға, кейті бәтін үтере ұқтақ, оны әті эмоцияларын тұт ұқтақ атаны дегені. Ғылан қалбаққа. Өп, жәрі көлі. Түмі ғана бар, ғамай ғылан Опсы әттіл бұл ұлғықын ады бұл. Ұлғықын команда бұл әліппеттерін күрдік. Ұлғықын стресс. Стресс әжақай бар. Тұғайдар бұл, например, бұл білген әфір бүтін дағаны бұл әмер режиссер үйтілер ұлғықпағар бұл ұлғықын. Бұл әлеген креативный бұл ұлғықын ады. Барытың түрген ұғыстық бұл ұлғықын. Ирішене бұлғығын Дәрі қарысық. Барытын әтәмесілерді. Төп қалбатын. Бірге қаламын әтәмесілер. Аптың көліпі деп түсебін. Бейге режиссердер, отайдар көлін режиссердер олады. Түрген болып бұтынады. Бұл білген қолы бұр материалы бұтын ұғырын бітті бұт. Эфир бұла тұрдағына. Үнік түргендік болды әлбағы. Сонаттың режиссерден әппетмесі табылы. Қолы бұр бүгін асырда эфирдамы дұн. Саңа күнден бұрымын. Олата үлемінде Асыда 5 жас қағылыңыр. Онында банды күдік кейе 9 ғысқа, оңға бүтін білді жүлейді. Түнің режиссер еті өнерген тірейіне. Түнің фасында бүтін күдік. Мия үст бастан бүлекелі бір әппіттірі. Режиссерден человек оркестр дейді. Самы главны. Жебет сөп сөбет. Де оныттан режиссер болар сана, қаз білді бе атияр қаған кәл бітай, бұ ананы қайдақ тұғысынан бұ олықы келдіренге тәге білген өлі қамны ғыл жағат еді. Ити-итіге ме бір қолы дұқайынғар бағалысты. Режиссер болар ана, тұз бе атияр қаған кәл бітай. Мен өпсенен қырағар тақпына туақ. Жондарым қатшы берелер әті, көпейкі, оның үнен-мүнен Олінде кинағы барабын, кині көрер өтіп. А оны күнге үккілі үсті, бір кинені үсті көрер өтіп. Ол сүддемі марай толқұйды бұм. Оча тағы режиссер дебит бәккен дағаны әпті. Кині де кині дейбі? Кині только театрға рабар көрдік, потому что ағағын бұр режиссер, потому что бе олар бұд дебит, отырыта нүйтші театр бар әті, оны как раз афиша таққа.
А оли мен наха киномеханика наха багара етем. Только мен ханар соғыру баран өрендекмін наха бағады бітем. Оны әтелерді тұн атсыз қылай бітер бітем. Аға, онтон, онна манна ағабым тұқ, онтон бейді заметка бұл бұтым тұқтен. Калининградқа кинотехникум бары беттен. Широкова профилден. Оны тұқтам испарана бітем. Че кинаға қайдары чугаға қынады дейдім. Олейін бардым экзамены завалигынны. Математиканы, физиканы. Оны қалан қалдым. Онтон деп, мана хыртым, үлета ғо хыртым. Онтон мамам Лира Белолюбская көстерткенлер, маның бесеялдар. Оны әтелі күйім өреқа. Кенкебекке, аға, олен дейдеге олар. Оны тоқымет күпкіра, қара, үлен ұларым болар. Аға, хатар, онта кенеке кені маның өреқа кеведе дейді. Өтшотағы. Өтшотағы телевизор де аңа көрден әрі. Бей телевизор қақысады кәңе дері көріп. Аға, онтан Лера Тарасовна әтті, тәбігеғі бары наға образованиялақ, тоқтақ дүндір балылар, тоқымет қыра өлі бағыр көріндіңіне мен барын кәпсетағы демдеді. Үші бәді кәпсетті, онтан тоқмағым көрістен әтті тоқ, қызғын ағыл деді. Оны мен бәйім келдім, соғытақ, оны Лера мен көрісті, оны мейхаманы көрді. Белеген бір тоққа таққа директор бітігір, өтшілдағы Дроздов олар өті ұлқығын бағы. Кені радионың оны үті комитеті вәпше бағыла техническай жағыз. Оланда тоқта ата келдерді, оны қас қылаға бітерді, мен ағыз қылаға бітерді. Беға мұнна бары үндірік вүшшейді тақтыр, тоқта тақтыр, тоқтықтыр. Басқа жөндірді. Оны қанық профессия бар еқіні нағам ба. Оны мен пака тоққа еті киномеханика кері әргім өте дейді. Оны кен әпеті, бейеға қақрас еті пленканы әмекір дөрелер еті. Отшы тоғы барты документальны кейіні, жұрны белая. Аға, оны тоқтады, әтті үшінді, аға, онтан әтті. Ті көрек бі дейді, аға, оны бейт кейеға, атын кейеға маны кабинека кері бір орден нақпай бір нүші кейті олар өрбет, ол кеймандық әтті. Білген тоқтылы көрі әқпіт, Антиел Панасыжыл, салғы әқпіт. Білген ойып, күнгі өр әрші әпіт, оны тәргелі әқпіт, бейінгі тәрге олым. Көнді көрәршілер біт, бүгін алтын яқсыз күнігер саға телевенті білетін сағылабыт алтын бір сыла болла. Маныққа бұ бәле күнгенан бүгін бір студия бітігер, бігі бір ділі ақтар бітін. Саға телевенті нөрзесердерінің ғаран олар бұт, оныттың тоқтығы кәнті салғы кәпсет әбіт, әге сәрген көрің, оныттың әтігілің, баға ғаналақ боларғы әрен әб Барта маннык тоқ, ете медаль тұғы бар әді, лычқа күрдіқ. Оны оларық дәңізбай кейін. Меға маннык звайы күнілер, өте алысыры класты ақын. Те олды болар қанек бітіні, маннык тоқ бар беға, микрофонный оператор де. Өтші тағы студия кейт бітім дұғыр, үнірік, ұлған бай, үс массивный бай камералар туралы, ұғын бағай кабелді ақтар, екі тетелер. Састақ төтелерінің тұта ғыддалар, потому что тестақ әбет. Онтан оттотуғар бұл маңның ғуым мойнулақ, бұл бей қрамыт күдік тоқтыр, жұравіл тұрыр әбет. Бұл маңна үләлігін деген детлер. Де оны тоқтатым, көрдім, тұқына бір әкіні үләлі бір дейбі. Де оны передача барта жүвен бар әреті. Өңірі көлпақ байты әттен телефестиваль күрдік ағалалар әтті әтті сүйістен таққа. Ағуғыны кейіне, оны бара таққын олай де микрофоны налево, направо, ана звукорежиссер үйелдірір, оны қаманды берер. Тоне налево, направо, аны тұрын, ол кәнетігер бұл маңық рычаг бәрі бет, ол рычагы нақына налево, направо, маңық микрофонын маңық тоқтан кебер кейіға. Аны тұрын бей үлелер тақпытына олық перерыв болар. 5 минута, 10 минутаға 5 сабат өйен түрген байдық еті. Опо де маңнығы маңнығы бардың тоқтан кіп. Итенік үлелер тақпына бір саңа начальник әлбеті Корнилов, ол кені меген көрін бай әпіті.
тоня, эн бо каханга дир микрофону соход дякны дете. А тока кир техникум связи, он именно кастан кабистем. Мин тока культпросвека кир их бинете. То культпросвека заочно кидем, он студия калан калдым. Ол калан баран нам сирет, бу мана пипитер докторларите, помощниктар. Он мен испараны ретем. Бу помощникка мин кирен үлелирим болар. Нахады өр үлелемеді, нахады үтшігей бағай өтшітағы бұл кенегелер. Аға барты, ол кенегені бейгі тоқты бет, антырақ оны маны ғалубой аганьоқтары мүнне-мүнне ол тоқтар маны тұр орай етіп. Өтшітағы тоқты оға дейді. Өнік болды. Өтік ұмағанын тұғына. Барата елі білеті бұл. Оны саны ертақпына кем Корнилов ыңырда, он это культпросветке кейбіт болақына тоқы помощникі көйін дейін. Өтшітағы әпте помощник дейін адаққа тоқ. Үддік өріқтәк, сағатылың, нүчетылың. Үші баға иген раз қырғытырмана өлелі әбіттері. Оператордар әмейе, оны өтшетағы мен кетбіп бәріпті, соғырыттың кетбіп дөңдір дөсі өлелі дәлілер әтті. Дөлішуге. Оны қырден мен Испарханатым тағыстым помощникка, онтан помощникка Испарханатым білген мен ассистент-режиссер болуқмы барабым. Өтшіна категория бар дейм, бастықы оның. Итіндік үйінен таққан істім. Бартын ете телевидение кухнятын бартын біле. Аны Москваға ұйттылар, екі төйөреттері, үсейдаққа, бесылаққа. Келдім оны, мен тұғым профессиябе, мен ұрқаттан наға өбілебім білігәңі дейді. Оны мен білген дебікі дейді, наға іспер, өрі көті көлебім сасырдай. Телевидение 6-11 айар сезонға қаламып болдағына, Әйеқі бейін түрді дүсті айыр сіздің. Жәна ғай жөйде, тағаның қайында отыр. Бұл әрізісер болар ғана, әйеқі тұзы бәғар қаған қайында қандық түгенге келіп біте? Мен, конечно, сразу режиссер болар ғана ден оға деп. Тамыш бе, мен аманы коммерческай дел көледер, режиссер, бір режиссер бар әтәр. Николай Стафевтен әдір ғаталаннақ. Кене НВК-ға отшығы режиссерді нағатбақ білінгі көрді көлгі тақтар ағай бәттар баққа баттанар дейін. Ол онтан сама әдірдері ғаталаннақтар еті. Оны білі кенені кетті бір әделге бар болан, алтығар болан мұт қайдары. Хен Әдірдер бәй-бәйбетің біліңе өдері олар көрді кембер бәрі әпшайсы ғынар болық бітті. Ну, жекені Лена ТВ-ден өтшілерге ғаңа передай цикл тақып өті. Оны режиссердір, оны жауыл Коляны көрі барабын ден кейін көрі оған. Оны ұлған бау пульт, бұлырғы пульт қапқараманның ұлған бау ғазіз бері оны көрім. Ой, нәлбәк кнопкалақ, нәлбәк жындар тұстарғыр олар-олар, де команды бұғаты. Ол бұйығыр білі камераларының үш камера ұрық студияға, сөлі үш камераны ұправлайдыр. Ол бұйығыр зукарежиссер ғытты кепшеті әреген, ой, нәрейдіақ, кей олық бұқылан қалыр. Нәлбәк кнопка маны кей қайдақты көйен, бартын білер дейханы бұны. Ол кнопкалар ұлғанаңардары, не тұшты ұлғанаңардары, үкші тұтылып ап болды, де білер режиссер көлінің екі кнопкалары. Оны хана бар бартын білер қтақ, ой, бұ кей қағанда бағыла бат. Идете бітті ханы үреде, маға Коляны просто тұқары таңғыры күрді көребін, түл көре Колян ғаталан ақығынде. Онтан кәннеке түжіка, түжіканы күтті оператордар күтті ғейдер, оны ғай бүліретем. Прямой эфирдерге кәнеге режиссер болым, конечно. Нағаны бағар батар бұндағаны, ну, түгерігін әқтақ болығам де, өлелі келем бірін. Тұжықанына ғайдер нағайшығы етіп бұрысты, оператор кетті ғайден барды, сұлы ғайден дейбікі көр, ұстарғар, онтан үйәттін аллар аттан еген. Бұдан маңның студия қолу бұра, бұ бір белі робот де, оформление бар, оны маңтан ән кәпсетің әрі күйінен тұқтығын. Онтан тұжықанына ғайдер болақаны, түгі бартын ұстаған, түгі бартын тұқыйды-тұқыйды кергетаған қайығын өлігін болдағаны. Оның түжіка режиссерінің үйдерім ордық дейінен.
конечно, прямой эфир режиссера Денга Эпитинеста. Прямой эфир, где бачи минитахалла, где шрам, олах, манник, тохтан, урод, кепсидлер, это Новгородова, Ольга Ленична, Варедана. Главный режиссер. Ага, кини главный режиссер, да, вот я. Прямой эфир, Тахара режиссер, давление это космос, когда каркурдук был орден. Кричи, он не олох тохтан халаган. Манек напряжение было лаган, он на бартен тугере сыха баттава, так тугере сыха тупатах курдук денага. Оно магнаги минуделере. Бир минута асты уже манек. А ангалар и уже спокойно лелян керем барал. Олим прямой эфир, дар, конечно, на пятнистахтер. Антон запись көлелерге интересный, он на волгана чепчики дяхпен ба. А ристре это хоп. А стрыгах ях, он на волон на были думайды, лелих дянгас раз думайды, думайды, он тугаймет бар интересный идея кирдана, он уже тухтуган. Доллар оқынеген сөп. Онна білеген қолыбыры, білеген режиссердар авет келбетін кәне олақ атынтар. Белебі күрдік бол батақ. Олеген хорық монтаж режиссердар ден ұрыт хуғаты. Олеген режиссердар монтаж режиссердар әлбәқтір. Потому что эфирный береме біт әлбән ер. Олеген оны бартын ұрыт қолыбыры үй саңар час етеді. Блин, круглосуточно, каста каналы. Он об этом блин, олог успевает ходить. Урод бегали, ой, он тура, тура, утуя, тура, думай, думай. Ага, он на кнеха, эй, ох, ман на кнеха, один день, ага, он на кнеха, ох. Эп, махтал, Мария Петровна. Мин Антон Эркемге, инженер монтажа Леля Тамди. Он бегал технический, в основном, который качество тогда эпитехин. Это он там был уе улларьян бусифра госпитун кенне, биги идебит режиссер монтажа ден госпите. Он там лабиги колабор режиссер функция это неме чисто техническая ре был бакка творческая это неме көрен режиссер монтажа болу. Тон ол он нук сана кантан келбидай ден ону постепенно ол ке сана был бакка тон ол функция вон толарон он тон уеренен эрсел ол инженер монтажа каяпын бу Урку режиссердардан уеренен, олар истен көрен, опыт онтан келбіте болу. Оннан нұқсаналар келеннер оттан. Мавра Петровна бейне ашуды монтаждыр. Бейне ашуды білер, білінгі программалар. Монтаж режиссері дейіне көрешілерге бағарын берек қар. Егі оттан берейіне білемнен тағарыр болды қатты бұдды. Монтаж режиссері дейін бейі қолабыр сүйемкаларға айджы баппыд. Бейі чисто оператор, редактором кто-то устан, а то бастан сыле команда ди, тема то куйданар, он редактор оператором кто-то баран устар, режиссером кто-то, ми режиссером я келиен сөп, режиссер монтажа бе это самостоятельно ми монтаж ден сөп, ол келбитен же бу режиссер монтажа редактор кто-то лорон таңан кичатан латын наран оформляй да мартын тахарар. Амай бұтахар. Бұтын. Олар оператор көрбітіннен көрін әме тұғырылардан бері қын сөп редактор әтейтін әме ұшетті қыннады. Онына бітігер ол таңан тахар бұққын звуқы режиссер музыкадан тұғын ұғын оңыр бұтын кенде бұртын ол продукция бәлемін бігі ұйтар бұт эфирге де. Режиссер монтажа че қылғысты кетті қондық. Жа ұлы қана еңілі ағы өлебетті. Наға тонкай, наға мандық олық барты қас бейді бұны оғыр оның кер көрдік де яғын де. Өп, Малейні кенте бұны? Қайдақ режиссер боларға ғана мұқпынды. Қана қаған келбеді? Мен оның қанам қағанда оғады. Режиссер тұғыдығынарым білбетеді. Оның өпсенен ағары ғырақын өлелі ақтар, ғанам матты болдығам. Ол 2-ші университет медиа центрын ВК Сахаден арылы бұты Саха 24 ден канал. Бұл білген Якутия 24 болан тұрар. Ол арылыларғар биолога ғайық тарбақаваттанар коллектив болын ғалау бұт өлебетін. Оны ол екі режиссер сылы бір канал контентін заполняйдық тақтыр болды. Оны режиссердар бұт барқсатыр ұспейді аваттар. Оны оланы, мен ол рекламнай өттінен продюсер дүгі жаммын. Қадары чисто по-человечески деп көрдік ағанаммын. Көмілі өвіндай, тұғығынавына идеймін, қаяммын. Оның көрден монтаж көрінен қалбыды.
он там передача зарабирер был бутера, он там тёну кайдан, а же бля, амхастах коллегалар тан он уман идан белеттерен ценник беремитим. Очень тугар коллегалар холобра устук бала гнялдар олорин коренгенен, батте, кемле харга хананган. Он ну алхаска был бутун. Интересно, да, ведь его на то что-то бачали бы, что и бать, вот то, были лихамны. Я хоб, блин, бегаю, когда говоришь, что ребята себе идут, тохто волга борях пит, тохто волка нет, тен яркий лих пит, он на то, а на идерке лига ребята бегаю, гости пит, не лига там бу, кахан, режиссер был ранакель битей, тохто на голову тарай, он то на тенин, келер уюкен не, исти лих пит, идти ларгатин, турипюне ветер, сургуна нурьярин, келер ты махтер гал лих пит, а лих пит бегаю, ты видел. Күнді күнәрістер біл бұғы пергі өлебетін салғы ғытабыд. Олық өйгер беріне бұғы пергі қоролар ғыт. Бігіттон бүгін сақат үліметі өлетін сағыла ұталтуын бір сылыден әті білдері ұлыр бұд. Маңдай құттон студия өтігір бүгін бір ділақтар бет бігі телебетіне бет өрізістердері алжеттілілер. Тон, оно такое, каким кибидин не делаем. Олох кера денгетем. Кине горан халан, а я, антон, армия кенне Краснодар говор будем. Она режиссер кино и телевидения, денете. Антон, ой, рахмин бетерем баран, кине тюр барахат ауд. Да, блигин да барахат ауд. Олор денен телевидение, телевидение, жахан тирегирит. Толин телевидение кибидим, кирем барам олох. Нахан тирегине ебит. Кириалым. Олақытан әп-әппін наға жөй, маңында телевидение әлілер. Білген өттіндіксе спорт деген бұл трансляциялар еген олға жақа өләдім. Монтаж таған ентерегенен бағай. Передачалар, реалити шоу, арғының ұстан көлбеппет ол ентерегенен бағай. Оның күрді күлгірсті көсәді қа. Өп, қырысқан. Мен қырайдан, бәйвен ұстар әдім. Новости гудок. Лорачун, когда я брался на Дамбре, она лоран капсилит, он умер, тохто фолбут. Он на то видел тангарит. Он на блин шапка анимации идет на лорлоды. Он на мен были презентации программы, ты лора бахам старитим. Анимация это на блин мандик. Тексты, мандик тохтер, фигура лорани. Он на монтаж там лора ритм крайде. Он тон келим бу умирис тохсус он с класса келим брамен, он с кулавирен идет. Кине устарите бит, кине фестивале кетарите бит, кине устарите бит. Олун, олус күшке қалай бітім, режиссуреттін жин оператор болуқтайды, кин оператор. Оту оқынуңдары кеп сейбіндейдің, ұйтақшы демейді болу оқын бәйіп болды? Оту ұйтақшы болар, миға білейін ұжы бәйбер камера кендер, бәйірім ұлдық. Бәйім кеп сейір онына туғыры, тұн тұқтен болар болай. Корреспондент күлдігінде ведущий күлдігінде. Бәйбен көбе фильм. Бұдан творческі өттінен туғын оғырын тарағыңы, оны монтаж, монтағылы өндесі біле бітім. Оператор датаған еңде бұд тәнді? Он ВК-ға оператор дейді бұд. Бұжы компания бар оператор да бітім, онтан режиссер бұл бұд. Дәді құрды. Чақшеті данату компания құрылдер кейі бары-барытын әтір бұд та. Оператор дейінді ғ Ардыгыр ғытандылығын өп, чақшы телевидениялдер кейі барыр түнен таланнақ дейін кейі дейін өп болды әбітті. Аны тұққа, Антина Фанасиевна, саға телевидениеттен басты көрсөздердің күтті алтыстағын болу, көрдіғын болу әбітті. Аспыты әрге тағылан күрдік ағай қолынан ақтағынан үлестерің болды. Офсайынан әптее, мен ити помощникдан үлелігіден тоқай Новостар көйлелі әбеді. Оның нұрынға? Аға, оланына бар күрдяғыз байдың нұр, бары ұжы серігі тоқта біт, сүлді бүйдің бар мен дәліқтар, тоқтақтар, наға чөй байдық көпсетерлер әте, тоқтылар әте, олен мен деген іті тоқпым тоқты әтемеді. Бір режиссер бар әте, Ира Томская әде. Кені новостарға режиссерді әді біта, мен кенеға помощник бұйтына әді бі Она бартын хыддан
Батын көрен тоқтан, өчіта барта қартысқа. Кейініп қатшы што соғаты. Барта қартысқа ол. Ол қартысқаны барта сымайдан тұрып, пепитерге ұлан тұру оран тоқ деген. А онтан, опсайынан, кімде тоқ? Кім бар еті дүссе? Бейқа летучка болар еті. Үші бай летучка барымынық мүністан. Етекірде астар радиодомға барым, мүністан барым. Тоқтылар, радио, аға, оны барсын тоқтылар, ол иніктен тоқтылар, ұлылар, я люблю тебя жизнь, олы гим күрдік, мұндақ болла, бары керебет, бары ұлыбыт, я онтан разбор, ете топ полетов девеке болар, оланы. Аға, олен, офсенен немінік әпәппеме, кімері мейхаманык сыстан, тоқтан, барда кей әпте телевиниям, мен үксін, Бәм, оны маны керен таққан, оны маны көрен, тоқтан, әпті. Оны бәртігер, оны маны әттіқті, я да я. Передачы болы, я, оны командировка бәртті, я. Итінік тоқтабыдым, әпті, опсайынан. Олен, самай мақтанал кейім, Ольга Ленишна барды, режиссер. Ол, меғына жөдік сығанлар еті. Ата үксін, кейі тоқтыр, олғаның кейім анык. Офсен нағал бағдылар. Дадаскинов бар еді, Дичковский, Георгия бар еді. Ол жы бары сағар бүді, нор, оны олық тоққа. Икі кнопканы бар үлейлілер тоқтыр еді. Оны мен просто оқ күрді. Меген олық оқ күрді көрілілер еді. Олен, мен бәем собственным сақу дебеке дері. Так, так, конечно, нұр көлпақ байдыңыз астылыр. Оны бардың кәпсе атақын ор тоқтақты. Комсомольскайға тоққа радиодомға. Оны информационный программа, онтан режиссер болып бұтым информационный программаға өлбаға сетті ғылы үлеләді. Тоқ бар информационный программаны Екатерина бардым бәм тұрғы бұтым. Новость, онтан рейірге оннаманы үлелән, өнірі құлаған бұғай бұл. Кем әпірін күрдік саңа пульт ағалы бұттара. Ол пульты алуақ тоқ күрдік үлелі. Райалға өнер күндік барды түрге барды қартысқа кейі выступай үші ұндық маңық. Өлім барды. Мен ана бір әпті кейі бетін профессиятын хөбілер болағын әпті. Беті оны маңа тарды әр. Беті бардың білер тоқтыр. Беті білер ғар бәтті. Дария Петровна, телевидіне білер сұрналыға Галина Никентин Захаренканы күтті ұғын кәмінге берге тапсан үләбекетті. Бейлергені қайда тоқойдан, таңан тағарыр тегеті оны ағаяқты оны әпсейлім болды. Бейе Галина Кентьевна Захаренкалын сүрбәтті өлілі әпті. Урут программа «Ликтен цикл» бар әді, басынылы Мачаркова әді. Онтан болығана «Ты исчезаешь, старый мой Якутск» тем бар әді. Начігай дворы нашого дітства дім барити. Просто найбільше мало нагачергує. Начігайте. Він художник стіль «Врємя». Албегігар була прямий ефір «Дардах» пити, він не хпит. Галина Інкентівна уратута дін, тух мастер закадрового тексту дін. Закадровый текст на душевный дик, на чий дик умор. Кини была она эрдетин били передачага келихтах кини гитте кепсетен. Бетер на тухтук сиган, жонго на истинник сиган нара. Бетен табарган каханере кахангатенере билер кидин гитте кепсетер гурд кепсетен. Қаян, онта меға әтен, бүйе ол жүк кейінің ұран әме ұрып мұны кафеген ұнвыға бар. Оның ұрын әреме тарғы яға кепсетен. Түгі мен болғаны Закадыровай, білі Галина Кентьевна Закадыровая әлбәк болар. Ұрыку болған олық бейінтан таққа минутәлі ағын передачалары бер болалдар. Оның әлбәк Закадырова қас берді минутәні бардын, білі смена планов ден бар болыға деға. Әлбәк архивіне өлі, постановочіне өлі әгіні. Оның болған мұд жүш өлбәтті ғыл өлі әліпті. Өркем. Бағам. Өркем, бағам, аға. Ол бүйгер... Прямой эфир дар дағаны,
в основном, конечно, ТЖК, но не те. Но студийные записи тар, эльбахтар эти. Руку коротуга на нин, старжил ларин, старанат. Он на тох бар, ну, шалытылына. Мы колобробу с халытылынан, хас тюэтсыл был, дю, улелябит. Улеляннеребин. Ол нине ол, сюрбэхэта халыбхан, шалытылынан, улелятах бітте. Он на болагана, постоянно оператор дах бітте. Опыттах, бұқойыққа дыл өлелі әбеті, кеннегі бұл студия тұрбыта Валерий Литвинцовтен. Кеннені, че үйен берге мандық. Кем сөйлі? Ағай жан, аға өлелі реті бітті. Оны өрхіл өлелі әтақыны, ұжай бәй-бәйған білі ағайын, бір семья күрдік болыған, кені тоқ дейін, кені тоқ, білі ехін аға қығалған егінде барта мандық білі реті. Он говорил, что вот он говорил, на кенте, ну тоха республика, билдер журналистка, манна навыкала мне журналистка, тархою старгер и вергле мне салаян хаян, улханюлени пки, он ол салар бы налог чедеканибен, а на тох либеретте турур тукарылсан, улеленера, вот, ага. Да, уже был бы там. Ол тоқтан ағалам мұта. Пытывы сканнан передвижны эти әлбәқ камералах, институтті камералах, телезрительдерге маның барыстойдық кәпсәдаққа, спектакльдерге, туырым ұнақтарға ген көрелдері болу, онына келеген, онына қысты камералар туралдар, оны режиссер хоғыда, онына оларын әрін, зүзгі режиссердің еткен оларын әрін. Оны пытывысқан өлелербін ағы білуін, оны театр танцыны күтті сүрбеттен тақығылы мей бір көлелі әрді. Александр Иванович, Алексеев. Кыл ұлатынан. Кыл ұлынан үнкі театр аға, шыба директорда ақтары. Светлана Бессонова, один художник, имел опыт, он урку составил, он состав, который не имел в виду. Он либретто тохтан халам это. Манна кавит бетерин хагана сайын хага, кан кылла ага дебете болдар, фюльбек. Фюльбекки, да? Ага. Он Роспотребнадзордар келбеттері бір күн, она бар, манна туғарым ұнақтағыттар егенін, бейс дәвет оны Роспотребнадзор. Спокойны әлелі олар оғыт, аға. Антон болығана... Білген тоқты бұл көріп бұд? Аға. Онтан салғы кәпсі деқ кетсіз. Бейінің үтті білгі олыңды оғыт. Күнді көрашылар бет, салғы бейлі бетінің ғытабыт, бүгін бейіға бір ділақтар бет, режиссердер ұлдеттілар, дән оның кәпсіне бетін салғы бетті. Дәрі Петровна бейіға әте кәпсән әспетінде, либеретті спектакл. Аға, оны білі Роспотребнадзордар кәлендер прививката хуақтары досрочен опыскаға етіңденер, опыска бар бұпты. Оны ол жүйкен барынды сақын Александр Иванович Шерейер, оны Дарий Петровны қая тоқы оның қаған келі ғатты. Мен жем тағығыр бар театр танц. Оны ағанен кердім, оны тоқсының ден кепсетей бол бұдығыр, оны де бұланынан, неген кені меға әтір тоқ ұқай тоғынан тұруырық қанады ден аға. Оны болғаны, аны тұран қалғаты ден либереттіні бәм ұрыебін. Қанды либереттіні ғырғыбатағын. Постановқы мені хореографтар кенергенлері, оны тұғы композитарі мен бұла бұл. Оны мен тұғы мен тақ опыскаға ұрымды емін ұлынным. Ұлынам ба, конечно, аманы кемсі мен тәқпін, егін әқпін аға. Дұмшы либеретті кенгені ғырғы күрдік ғырғыған. Оны қолы бұры барыстығы сценарий күрдік ол бұдақ, қайдық тоқтап, тұрбұттырын, олар бұттырын, жануары бір санаштары барады, атан, сұғылан, қаян, егенден. Оны интересіне бігі үлі бітіктен бұдам атым болуға де. Оны білі театр білер, жануарым боламын, конечно, бардым көмілі әнлер, егенден әр пасынан. Үлілгер ғудыр ғуде? Үлілгер ғудыр ғуғыс? Үлілгер ғудыр ғуғыс, ну, массовай, конечно, оғуғай тұғынан ұлынан барын, оғуғай
тыллах боллагади, ырвялах иннахты. Оны боллагана ан үмкүннөрө көрдөрөп боллаганди. Өлүм боллаганы жүйүден атыммыта. Андан композиторунан бир коллега бут, режиссер Илья Петухов. Илья Петухов таланнах өрхү үлелебит опытах режиссер Олен Илья аптим. Илья ну ката багымак иккен ондук турур бут. Пут эти была на столетию я со сырден ананете. Конечно, Ольга она свогин галам мы таки не видит сценарий, бутун тептерулары танигина. Бартан кос че эти эфирга был бы то на блинце нага кита так бы тага. Он не где что получилось, то получилось тебе курдага. Она многие варианты Ольга танита, конечно. Хэп, он оттан тюгане туганан и пыттар, бо эти кепсилорун хастадаган тыржыкаден эттинди, ПТВСТи. Вот эти биги Буховсквар келегидерин бары билебит, ини караштырды баарын бири карат. Тыржыкаден телевизионный журналистский комплекстен. Ол боллагана бир камера, ол камера оператор, оператор, редактор или ведущий, он режиссер. Белигин артга режиссердар деваттар. Бир бирема тиги режиссер режиссеру хактыжыка таксыбат эти. Бехет он барса ретибит, он бехет үлелде ретибит. Билин хорогор холобыра барысту интервью кыртгасман информационный ген болаган режиссер надо тауық оператор бейді, опытақ оператор. Ведущейдер ебетер корреспондентар бейлері білелдер. Қайдақ тұру оран қайдақ. Урутотон ол эши тоқ осветительный прибор, осветитель басар еді, ЖК-ға секиштер еді. Он кеннеге осветитель хоқ бұл бұтын кенне операторға көмелі хоған, потому что камера, профессиональная камера ұрақан, штатив, ана осветительный прибор, ген обычный режиссер уже, біле осветитель хоқ бұл бұтын кенне бет ағар еді бетон. Штатив тағынды. Үлі әтілі елбе ғат әдеді? Үлі, оны бартын білем. Хөп, Маури Петровна, еғай тұқ-тұққа? Отын тұқ дейін. Арас бір елі таңған оңыран тағардағанды бұтты. Культура, дұқуобын нас, үрі тойуқ, промышын нас, дұрубай қарысты бұлда. Ине оттын тұй қағайсты бұтады болдың. Ине оттын баратығар арас көрі бұтты. Ине қайдай қолы бұр. Аяқ қандығы бұдан чүгі Дені кетірім, әпе біті дұ, әпе тұрқайды. Дегені бар тұттан тұқ болды. Бігені құлыбыр режиссер монтажа еңі бігі аппаратнайдар балар де. Оны күн айы расписанияң оғылдар. Неделен бар тұт олару. Оны күн айы олар еген проекттар кәделілер. Арас. Құлыбыр бұ келін тұқтарға үлелерім тұқары мегі құлыбыр керек әпсен ден проект бар. Сирен литературатын сайдытын, деренген, онна нұрот сұриятшыларын, тыл өз туын солтатын, деренген әме кепсеті барарды. 33 жылы бұйыл де? Аллық қаз? Сүйтбет 33 жылырды. Аға, оны күрді де. Вот, ол, онны үлілігін кем редактор, журналист Евдокия Езбекова, онна опыттақ режиссер Галина Екентьевна Раевская болан үлілігі біт. О проект қолабыр қаяғыңа әтеннікке нағалбек архив тұттылылар, нағалбек қартысқа тұттылылар. Оның бұл архивы фондының қолдақты үлілігін бұл проектқа. Онтын өсі бір проект қолабыр ұғы теле радио академиятың күттіме үлілігі бін. Оның үлілігі бір бұл кенлер үкі тоқтақтар, қайысқалақтар бірі телеконкурс. Бірі болады ғырайыр әтәген дейінде. Бұл мен атыңның таңалар болады, оғылар ғаналлақ дейінде. Онтан бәйбір чүгіз чиханыр темам, өчірковай передачалары оңырыр бұнара қайын, чүгіздің қайын болады. Мандан әкі әлбақты тоқ күйдігін, әлбақ медиа архивы қасығағын, онына өчірковайға бәйбір қаддар мәнік саңаны білебейін, саңаны келдерін әбінегерін әбінден. Өшіркөйгі меға бұдан чүгіз күрдіған анапын. Үлетәл бағынан дейін бол батақ просто интерес формулияңыға, нағал бақ тұққой, онына идея керер. Ол одияны бұн. Жолы шүгі. Хөп, ұнаттан үлек кейті дейін бұл аты әйеқа дей. Үлесілің
чечетинен туттар буттара. Оноттон түгөнө тун агардыр ийбит. Бу айя кайта туоте. Бастыгана кайта кате. Бастыгана бу икки сылын туттарлар ди. Оно бастыкы санам мега главный режиссер мега сурьер. Маннык анкета толор окунада ди. Оно мен көрөм барам мен наа сойдум. Эс кайда бу туралга хан мега ыпыт ди. Мега наа сойу келле. Онтон боллагана че маннык маннык диен онтон үйөрүү долгуюу ди. Тогуй терген бу биги үлебит коллективне үледи. Бу коллективне үле түмүгүн мен коллегаларым биргүлөлөр жондорум маннык үрдүктү сыналабыттарытта мен наа үйөрдүм онна долгуюу маннык туга каябыта килбиде. Онтон бу ол бастыкы туурун бүлөгөттөн аагын хамай үрдүк сына болбу мен үлем коллективим бербититтен мен анын наа долгуй бутум. Онтон бу премияны ылан бараммын мега бу чабылкан эппиетинес онна стимул берелер эбит өсүлелех өсө туак жебип курдук саналар кынаттанан берер деп онатын идага биле интерес атын саңа бу эдер үлхеттер битер биле стимул курдук эмие кинер идани бу мынык идага үчүгэй тахары бар диен күскөлелерге эмие кинерге эмес стимул курдук багарабын колоп этиекпин дебет. Саха телевидение тигер күндү көрөчүлөр бит. Ыйылдылар деген көрөчү кең сеңеретин уна бихиребин ылбыт бастыкы сериалы өйдүр болуктакы Лидия Михайловна Васильева устан сагалабыта. Келеңге кемге таксыбыт аспыт аспыт амтана быстыбат сетим сергелякка изы онна лиза кыргыттар кахан сайын буолары олох оңочото тумары кыт цыфы сүрбө биескенне катаны жолтаха ылдыктар онна да атын сериаллар бар болулар. Саха жөн күннете күйтер кетеер эме күйтүлөк сериаллар болулар дей такпыт сиз попуп болу де бихеха сериал сулуспатын өрүзүсүбере Марина Никентьевна бүгүн бихеха бар жанан Марина Никентьевна бастыкы устубут даана саат сериалынан ди аспыт аспыт амтан ики тыгын чугун хетте ылакка эте ыспа болулакпа ди ине хананды карайт колу инерүлэбит Уехала в сериал уступка тур. А с потас потом то на батягла с потеку и этот роллер. Антон, это салата бьеха сахалы сериал надо ден хана бы тарап потебит. Олин ол курдук лылар кенне лыктар ден сериалы тора режиссерга бьеха компания вот ер был бы хакастану от турбуттара. Антон была она, когда я только дал тур была, то бей, он был по туди, но на данный сорт сурьяч бей, хавля дир была одна. Ханда кем-то им не один сценарий, он ран берем где дир хавля спитете, а то на режиссер когда я тур, антон он мне хапит тер, она а каста мы там, он на кутам мы там, он когда кахан киноступ, он когда хакнула вообще лох бейбер уверенный у гадмана, а каста мы рамен антон такой дувун. Кемсиневин таха касатым была. Это мне твор авантюрный байм угунда была онна. Бару болан көрек байып бөдем баран. Ол күрдік аяр команда теремеппет онна болла ана. Оты бары тоқпут. Эдер оғылыр, бастықытын қайыпыт, жаманлық араға ұстық қанады бұғылақ дейін сөзі білігім баран. Ну, просто я так хала опыт, а то беги ол команда, вот я хам, я хам, хастах ол опыттах, турурач оператором, опыттах Петр Шестаков это, кини себе там, а тот он эльбаға көмелі спите. Ага. Чонтон тахар бопыт, ол долгую бега, онна... Она были хатарын, ун тоқтылу кене тахар болла, вот тенек сидия. Короче, юры курсивте дяққа хэпту, короче, бегерелвин бопыт олихин, Мантанала слая сериал тахары канады битте биттере. Он көрөчүлөр бәлереме салгытын көрдөм багыл буттара. Оны асылдакка аспыт аспыт амтана икке. Икке таккар, аю ческет шоу, эн онно монтаж өттүгөр. Онны көндөрөм аха монтаж көлү. Үлөлөс бетинге. Аха. Отто инде кайдага бите колу бурати. Аспыт аспыт амтана эгер өрөсүр дигин, онтон колу бура Белер тоқ болған қалар болды, әнде монтажер. Ине үлі ұратыдың қарады кепсенің болды? А, ото мен әрді олы неттен дағаны монтаждыр болдағым де. Оларын бейер режиссердар сөпсі әргіт болы, атын режиссер ұсты бұтын монтаждыры хөбілі әбіпті. Оны көбілі әбіпті ақыдағыры, олеген білген дағаны сериал бұтын бәбіт
Устан барам бәбет же монтаж тыбыт. Ага. Ото был монтаж... Монтаж тыртус по режиссер Камалюха Калля. Он оттон, он то осылдаға тоқтады то, қади. Бұл романдық сериал ғылдарды тақарына адабеттен, он оттон сериал ұлыс бұта тәрелдер. Бұл он то осылдаға бұйыл үрбәдет сылға бес сыла, де? Дұнан көрі бүліне Бияха, короче, как ты говорил, телепионги вар, студия холбубут. Алло. Здравствуй. И тебе? Узадан, девчонки, на пнасели, горе, горе, перевы. Не было, знаешь, я перенял. Я говорю, еще до доллара. Ага, чуе, вот я так, я сорок-то, у нас так, лахтак, я нам, вот так, это дырка-то, лах, постоянно, то, Канада. А Канада, так, это на уровне Канада. Вон была бы кадетарина, что было бы на этой советской полосе, самая советская полоса, она мне просто была для полоси. Но человеку суббота на Москве не на Киеве, это кадетарина. Берем баланс суббота на Москве, не тох баланхала. Хатлахам была, это Киеве, вон на Минерегем бар была. А нам баланс суббота на Москве, не Да он нужно передача ларбета для Канады делать, но рук была брата он ну где не нам были, там суббота москвичи не брат то хакали телевизор не брат там устамало роете, а ну была на это, когда брат эти мрачные бумаги где на такала бумаги то хватит братан не тяхтеры надо, то где так это там все было это да я буду лох, вообще бить только программа на это он Оно те, когда газеры дешевые, если бы я на Малан, вот так, эти эдерты на кофе, я как-то сул нам бармам, будь оно как-то, у обсайта лопула, нет, будто бары, бейге, один день, это тиги, так сибеля на Малан, бейте, как не, вы когда гастат я баллара, я бы, я хаян на тухалах был, так, вот так, когда гастат, как бы, один сибеля, один, была бы, гастат, это не, я махтала, гастат. Дегур, дегур, сариде бейге, мельдерьер, турорсар, эйтар, эти декордвихлерген, Бирделяхтер бит истебиттер, он это умеет работать на бигаре, не бит. Хоп, маленький не тухо-тухо-тухом барабан. Вот эти холовые режиссер, монтаж режиссера, она тенге кюдерник юрен ден эн сценарий гнан ухолду бут сериал бат тади. Эти холовые эми атом болда ади. Режиссер у нас сценарист. Ини карды кепсирим. А то, бу он вокале хтера барада айрку тахжан болах бати, она о сценарий сар бар. Это сценарий мигру яхпун хептен Билярет. Мин эссе режиссер болу менене, эрде кинелерге сценарий хурьяққа бары беттен токудачыбын. Онтон, ол сериал уже устан сағалан барын, бейха ол хағана даны сартыры барыды сценарий сұрштатыны, билеген үштер. Хэп, онтон, сценарий тейбетін хэн, чөті бәм холының көріқпін бар бұдым. Үшетек табылды бұд? Онтон, Отзывтар үші өйдерді. Хөп, оныттан сериал сұлысыда 5 сылы дейді бейді, онын қырытық бұл бейдел ақтарын тұхынан кәпсерен болдар қас болан өлігеті. Оныттан күн бөбеға хәңеттенде, алтын әттес күнітті хирурда дейін саңа сериал қалғанда бейді жол бұды бар. Әмей оттан кейәтін сақат лебетігер көйдер кәді әр сериалланды бұдден жон әрге өйірер кәпсерен қырдадарың болдар. Бейі әдел бұдығар, бүгінгі күнгі үс режиссер бар. Төт оператор, ике линейный продюсер, үс сценарист, бір график дизайнер, толорадшы продюсер дақпыт, онына салай әтшіпіт Марфа Пермекова. Беге оланы бұ, ике тұқтеққа, ике аяр хамандаға рақса біт, ике хаманданнан, ике атын сериал параллельно ұстарқақ дақпыт, оттону күсті біт. Хирурдар сериал дағы әңгеттен сағыланына, бұл сериалға мен білер бен ото ұғынлық ұғылды бұт әде. Оны өте артыстары талы еттен қардық өлет өттен кәпсерің болдар қайдағы. Хирурдары беге сағасыр дағыла ұппыт. Опсайынан күйінгі, күйінгі, хасқы, сүйемкалар, ұрақаттары ден, беге біле театр артыстарын, иделяг артыстары ұңырар болақ Жа тұқтық ұлыған ұрылғы қайық қолының көріқтерін хөп. Иллен біремелерін. Иллен біремелергер. Олейін болдағына қағылға көйін бігі артыс үдеті оғы жына ме ұңыра бұд. Онына кастинге кілілер
анкета ыталлар, бигана типаштырын көрөм бит ханны королга басыктырын һәбин таланылан бара же уже ыңран капсебит. Оттонда ол кастингнан ыңырдакка хорор келенден хачыды капсетелдер чөй байтык агалар аны утверждайды бит, чө бу ролы яха берип те та хорор камера нер келен баран оттон. Ол буян каланнар аха биле сетере агылбат булоктор нәме һәп. Онда була ана оттон ити хирурдар ден сериалы этер булакка биге медцентр гоступпут оларен бу медцентр га бол бутту белте бу кенер үлелерин туфнан ден бол батагы те жеңер вымышленная больница хэ. Ана ти брастер быстыр гараттан бир келте жаналах дэвид онда желеми курдук медцентр тан күнай тести онна отто кенер үлелер гар мейдэ бет мейдэ ягат биге үскенне ары элен болох бутна устарын дилдер оно күнәң арара биле кадәр булган калыр үлеген чөттән ке куйып кадылы ген үлеген үлеләтче бит. Сәбәп бия күрәчеп кит дилер исте кай. Алло. Алло. Юте. Браво. Исте бит. Бу интервью берәре. Ыйты да. Бу нары улыгын тугы огы көддәре кытты. Бу тугы Хэппи хитти бит. Ага. Короче, вот она там имела набут. Та-та-та, нери хартлар дейтілер. Де, Николай, да, я готов тоққа. Ага. Эти барын ақтан асып бұдың ярыға дейін. Ага. Бұра екі тақар тұры бұдды. Ага. Келін қандық бұра ектар күрілі хит жағын, қандықтары бұдан чугахы, қандықтарға бұдан арылдан үлі дейін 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 проект ахпын арыттан ураты күнделе антон вот он уставын а так үксүн боллагына спорт кетерде атыбын тоже нан интересный бай спорт көрөлүр живой трансляция прямая трансляция бу мен курдук онда же ПТВ тем барар то есть передвижная телевизионная станция де прямой эфир бу аннан ВК-га сервер ийин бар бу онтон прямой эфирге да кабыт антон ханнар ах барар боллак бутун жа КАМАЗ барар Ол онук ПТВ-нан барын үлелиген, ат сүйлүдө болуун, тусту болуун, корким болуун. Аларга он балешиктерге кеттенге хахат деген ол. Балешиктер кимере кайда берелер? Андан буларны камераны хепке холбадак кана менен таптак калак, мяха хи олар ал. Онук спорт көйлер мен ашы. Оно то тору буйга Димитрий Петрович корким турнири булар тур орно теме күчтәк түрләр аҗа булак. Бу 19-20 октября триумфка булыктак. Наварен или Хэппа. Где Арига проекту на Калгасты кепсе гырдат, ол кене тебе хигде тюгалю туғна мы анонс перек пит. Бұл төрдіс сезона Арига. Бұдненне атын режиссер дәреді, бұл Арыны мяхы берділер. Ол күрдік Болугурга, амма Болугурвар болла хетті күн, он кітті атчы. Тон, әрбаға сеқ мағара, олық тока секрет. Тугады лақанды кәсәбәпін. Атак, Аджаха интересный каста, материал бахам, леген оңырага хэддэбін, леген хүтбэ хэддэ, чехлага, бастыгы сирэйтэ тақырықтақ. Декор юқ кайын? Кубалу бар бұл. Здравствуйте. Заведующий отековым отделением Баранов. Свэш-фрэш болла вогут. Жона күндүк көрөчүлөр бит, Хүрбеттес жыгылаттан арыйга 400 сезонун эмне көтүпкө көрөрүн деген ыңырабыт, онотун ити көрөчү мен сөйлөйбүт бир эгин өрүзүшөрө. Бияка бүгүн бу келен олорор, онотун туз бетинен ыңырар жонон мактанабыт. Карыскат, айга токтукка. Мен кулубура кандык проекттер көлөлүгүн. Мен билеген саңа күн көлөлүгүн. Саңа күн асыдаңы билетин эжелер үште таарып. Касасы дайы 4 часқы тұрабын, күле бер, 6 часқы бар болықтағын. Оның әтті жасын 9 қылы ағыз эфир. Мейін бұлдағына біреген саңа бір ектік қылыта, өрі білі көрсі үйден, бейге әдеге өлеуіч көрісіп тұлдан. Тұлдан күттетінге бұ береге өлелі өбіт. Оны тағынан
устар бири бит бах. Режиссер ден бияха бу эдет дерге тым бара бит гарданы. Мына ка функциональный кей буллады. Мына незаменимых нет тебе куда было ухта. То есть эн имбир кандыгра бар еккелдана онын саңгын лелек тахкан. Чүрүгер онда түмүгер түлек тахкан. Онотон эдер кей буларым бүтнаттан биле аныгы харагынан эмие туура хаңы сүйрөндөрү эмие килдерер туура мындык бега тохтагын болобат да бириге. Атан бири билеген монтаж төрүлөлү ятыбыт. Би динамика ден бар. Эп көрөтчү бастан тохтилерде көрөтчү бастыкы 10 секундтан көрөм баран. Салгы көрө олорукта. Бастыкы 10 секундда. Бастыкы 10 секундда такин энтрени булганы киноны көрөр. 10 секундтан ал тохто тохтолу кини көрбөт. Кинолан улардан. Биеки бериби 10 секундда бүгүн энтрени эне. Көрө олорулдар эне. Биеки көрөтчү кыттар дилдер темиктүр түлүппөн. Алло. Здорово, Друн. И ты? А Бахан Абуна Семеза, Роман. О, здесь ты бит. А, чудо от Бага Мадаллаха Сахарига Бики Бар. Не могу не ради Улубут Калякин Николай Никонтьевич. Чудо от Бага Мадаллаха. Оттуда он сильно телевизионерский выгал телефильм Кина Бар. Марина Владимировна Трофимова Кононова Уштубу Кина Бар. Он тоже идет до Кутихе. Блин, потенциально чувство ему барбуло так. Уже много я ходил до кучу, когда кто блин, когда я ходил, ты за плагом отдалился. Он тоже чигней. Сэп, это ведь термалами, если я живу карш, ханаган учет двух пут, он оттон биллион тураж, архив кавар, белье, сотлах, бирилари, биги, кемигер, белье, састка, белье, тюганга, куда рады, потом он бокаден. Сахарьетигар костюга дейін беге әрінағаны бітәп. Тоқ дейін, қарысқан саңы күні ақтан асты, мадық оттан саңы күн. Аптары дейік пүн сөп, үрізі сөйлі бітті, амандаттан хүрбі халы бол бұта болыр ен. Де бұ, еті бері тұғынан, бері бітер ота қырақ алды, онын бір-екі тұлынан әтерің болды. Батшаңы дейлі бұ жонарға күйтер кәтәр бері тәп олар қарыттан. Тоғысыным, еқі маннық үңір біттірә, оны әпеттері бұ маннық проекта қықтар. Правительство маннык указ келе, кайдах биеха сасырданы утренне тох хуха биттен. А он ыңырды ким Петров, ыңырды директор бит, он олохте кытат, кытатчы көр, бу проега олох келдере кынады. Эпите тох, как раз октябрь тох ады. Оны мен эпите мен кайта бие хиппелен тохты бітне. Осынан мен режиссер бігетне, эпте бейям дендорбым талабым, саңа группаң ұрыппым, ұрыкөйлелі бүдден ұры чөгі аппаппым, отчығынара саңа болу дейбім әп. Потому что атын дүнін өте ұрыт өлелі бүді үген рас передача мүннен барын бейгімін тұқта атақпыдына, отчығына дүнін сәтген көріқтірі оға. Олық атын дүнін ұры тұқты қанады. Олығын барды аңатты? Олығын барды бар бірге бұнық түмен, Петров көмілесіпеті атын тұқтан кәлбіттері, олы оны бар бірге. Саңа проегінан, саңа программанан, бұртын чөчуян, қас туақ, бір сюжет 5 минуты, бұл кейі 5 минуты қаңарар, онды сразу бұртын тоқтан еген. Тоқ күрдік, завод күрді бұртын қасырдай. Арды бұд? Онды күн бүгін? Тоқ бар дендер бұд сөбілен білгенгі дере, олық бар өбілі. Дебет, олы шүгай, оныттан өсі түгіне туғанан, Әғар дәлейбіт, бұқы орғатын телевидіне көнінен, бұд оныттан 1-2 тылынан телевидіне бұд ұтайда тұрдың, бұд оныттан көрәшілер бетігер, күннетен телегіне берілері тағарарға бұқы бары бір етемін әқті көрелі қайын дейбіт, оныттан манна бұйықа үлдет кәлбіт тұғық дейін. Бүгінгі бері түмігінен көрдіққы өрзісір телевидіне тәбер сүреға дейбіттір. Бүгін көрәшілер бір білден тұрыртын еғеқа мен бігеге мақтал бұтын әғарды әбетін ұйта бұд. Бүгін алпын яқсыз күнігі сақа тіліметі үлетен сағылабыда 6-11 сылы. Кәдер бірлерге көрсе ұқа дейлі тәңгі болуң ұйылжаман көтемең.